tead, ma arvan, et ma olen kindlasti avastanud sellise asja nagu julgus. Sest et see on kõige esimene asi, mis ma arvan, et võiks ühel tantsijal, etendajal, näitlejal olla. Sest kui me nüüd selle julguse nagu lahti võtame, on ju, siis esiteks on väga palju erinevaid julguse vorme, minu jaoks isiklikult tundub. Ja alguses ma arvasin, et ma olen väga julge ja et mul on hästi ükskõik, siis kui ma siis bakalaureusesse läksin, juba 5-6 aastat tagasi, läksin sinna ja ma arvasin, et mis see ikka on ju. Ja siis oled seal tunnis ja sa oled ka ümbritsetud meid, kes oli 18 seal. Ja siis ühest hetkest sa paned tähele, et ta liigub nii hästi. Või et nad kõik liiguvad nii hästi. Ja mina liigun nii halvasti. See juhtub, ma arvan, et ei räägi ei etendajad ega näitlejad, tantsijad sellest, aga ikka, kui sa oled uues situatsioonis, võib-olla kohe sa ei võrdle ennast, aga ühest hetkest sul tekib selline, sa näed teiste inimeste need levelid, tasemed, sa näed need tasemed ära ja vot siis toimub kuidagi siuke, et nüüd sul on valida, et kas sa toidad seda hirmu või sa lased sellest lahti. Naiste jutud. Armsad naistejuttude sõbrad, täna me räägime kehast ja kes meid ainult kuulab, ma väga soovitan seda saadet ka vaadata. Sest see on väga vaatamisväärne saade, kuna meil on külas üks erakordselt ere kuju, performance kunstlik Maarja Tosin. Tere tulemast, Maarja! Tere, Kristina! Tere tulemast, Kristina! Ja ma ju elan siin stuudios, on ju. Aga kui ma olen väga positiivselt elevil, siis loomulikult ma unustan öelda, kes ma olen ja mis saadet vaatate ja kuulate. Mina olen ikka Kristina Roodes, aga küllap te seda juba teate. Aga keha teema on seetõttu huvitav, et me tegelikult oma keha, me ei tea, kui palju see suudab, me ei tea, mis kõik selles peidus on, me kasutame sellest väga väikest osa ja seal on ka hulk riske, et kui me teeme endale liiga, siis me teeme seda niimoodi, et me ei märka neid kehasõnumeid. Aga me kõik selle räägime täna selgeks, seepärast, et Maarja on enda peal nagu praegu kõiki inimkatseid teinud. Ja ma kindlasti katsetan veel. Ma arvan, et hästi palju on veel katsetamata. Aga ma olen juba katsetanud ka, ehk siis ma saan mingeid asju juba jagada. Aga hakkamegi algusest peale, sina tegelikult õpid tantsu, eks ju, eneseväljendust Eesti Tantsuakadeemias ja sa ütled, et see on tegelikult ise väga-väga selline korralik saapalaager, et sa pead ennast seal iga päev proovile panema. Mismoodi see käib? Võib-olla isegi nii ma ütleks, et nagu kaitseväe laager või siis mungalaager, kus mina nagu, kui ma kirjutasin enda motivatsioonikirja magistrantuuri, siis ma kirjutasin, et mind väga inspireerib sinna tulema see, et ma tean, et see on munga elu, mis ootab. Ja ma tegelikult nüüd, ma siis natukene valgustan ka, et 4 aastat ma õppisin Balti Filmi Meediakoolis koreograafiat. Väga tants. Me alustasime tantsimise ajalugu, kõik, põhimõtteliselt me alustasime tantsudest, mida tantsiti lõkke ääres, on ju. Ja me saime kõike sealt, kõike ajaloost, kuni siis füüsiliste tundideni. Sa tead kogu teooriat ja oled kõik oma kehas ka läbi tantsinud. Jaa. Ka ajalootantsud, ja siis, ja nüüd tantsija läks sellisesse kohta nagu Eesti Muusikateatri Akadeemia, sellisele erialale nagu kaasaegsed etenduskunstid. Ma ütlen selle nime inglise keeles ka, sest ma tunnen, et see kuidagi väljendab rohkem seda, mis me päriselt teeme ja see kõlab nii. Contemporary, physical, performance, making. Ehk see on kaasaegne,
füüsiline. Ongi etenduse loomine. Just täpselt tegemine. Ja just, et ja ma arvan, et ja meiega koos on seal, ma õpin sellise kursusel, kus on siis koos minuga 16, meid on kokku 16. Kõik on erinevatest, erineva taustaga, on hästi palju näitlejaid, on tantsijaid, on semiootik, on keeleteadlane. Ühesõnaga hea kurjupari, aga no kui nüüd võtta kohe, kindlasti need eredad avastusi on sul seal hulgi, aga ütlen näiteks esimene, mis pähe kargab, mida sa oled oma keha kohta sealt koolist siis teada saanud? Nii et kes meil praegu kuulab, seal oli nüüd väga väljendusrikas mõttepaus. Nii nagu üks hunt tuleks kuu poole, aga ilma helita. Tead, kui ma sulle ausalt, kas ma võin sulle kirjeldada ühte hetke? Kujuta ette, et sa oled tunnis ja sinu ülesandeks on seksida õhuga. Kas teil oli päriselt siuke ülesanne? Ja meil oli, see oli eelmine siis kevadel ja meil oli selline ülesanne meie Troublin, selline kompanii, Jan Fabre, ma arvan, et see tegelikult ütleb paljudele kunstnikutele see nimi palju, siis tema sealt kompaniist tuli tema õpilane Ivana meid õpetama ja ma mäletan, kui me pidime seal nagu, et sa you fuck the air. Ja eesti keeles siis seksid õhuga, mis tähendas seda, et sa justkui kujutad ette, et kas sul on, alguses oli meil, me kujutasime pallikest ette. Tead, ma tõesti, kes nüüd kuulate, usukude, teil on vaja tulla digiajakirjad.postimees.ee, avada see saade ja vaadata, et teil on oluliselt tõbusam. ja me teie väga kaua seksisime õhuga erinevates poosides, nii käpukil, lamades ja selle mõte oli see, et sinu puusad ei lõpeta liikumist. Ja nüüd kujuta ette, meie tegime seda harjutust 15 minutit, tegime see tegelikult võtab läbi ja siis meil on selline asi nagu tunnen, mul hakkad ka puusad väikselt liikuma. Ma siis teen seda tooliga. ja siis meil oli, kui meil oli avatud tund, mis tähendab seda, et meid tuleb vaatama publik ja publiku ees me teeme neid sama harjutusi, mida me tunnis tegime, siis meie õppejõud otsustas, kui meie seal kõik nagu seda õhuga olime, siis tema otsustas, et me ei tee piisavalt kiiresti seda, et ta peatas harjutuse, kui me olime tegelikult juba 4-5 minutit seda nagu vehkinud ja kõikidel oli higi lahti. Ja siis ta saatis meid tagasi ja me pidime uuesti alustama. Aga miks kiiremini, küsin mina selle peale? Vaata, see ongi see, et esiteks me oleme etendus, kui sa tahad olla hea etendaja, mis mina olen nüüd aru saanud, siis sa pead olema väga vastupidav, sa pead kõike jõudma teha ja natukene ka see, et esiteks me mängisime seal tunnis, meil oli ka selline harjutus, kus me olime loomad, me pidime kõik kisked olema, kõik erineva kiske valima. Kelle sa valisid? Oi, ma valisin erinevaid, valisin tiigrit, eeslit. Eesel ei ole kiske. Ta ei ole üldse kiske. Ma parandan, imetajad olid ka, ta lubas imetajaid ka võtta, sest et meil oligi, keegi tegi ka lindusi, isegi hüljest, ja selle asja mõte oligi teha nii võimalikult täpselt seda looma kui võimalik. Ja nüüd kujuta ette, et ühest hetkest ütleb õppejõud sulle, et sinu loom saab kuuli. Ja me pidime mängima surevat looma. Ja kuidas see siis kehas vastu kajas? Väga valusalt, sest et sa lähed sinna sisse, ma arvan, et mulle esimene kord, kui me seda tegime, mul pisarad voolasid, õpetaja ütles ka, et kõik läksid
noh, et me võtsime seda ülesannet väga ka draamaga.